Kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahet ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Suyan na natean, dinara mo karahay. Ito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, ako nang napatunayan. Padagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Bicol International Airport, bagong tulay eskwelahan. Livelihood training with TESDA. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahet ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay kan tudi sa GB albay ahead angat ang lahat. Ini po ang sendong magkakiribanan ngunya na pagkahapon siring sa dati Edwin Taralta po. Katuwang tadyan sa laro technical si Nems Flora, si Jerome Martinez sa IT, and sa kabos-kabos na mga nakaantabay digdi sa Radio DCGB ang samuya pong patarataray pangungumusta sa Lambang Saro sa Sendo. Ang programang ini atod Sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Kumusta po? Medyo kurukulpa na so oran adi. Yan. Di ko na-repara ko sa bago. Malay pa si tata na mista rinis ko tulo so kabayo niya. Dahil man inabot. Dahil man. Isinakat mo paano to. Ano na so urig-urig ko kung dahil man na ano. Okay. Anyway, mag-oron-oron tabi kita kung ano po ang mga pangyayari digdi po sa satuyang kapalibutan. Adi, by the way palantabi, muya kong unang i-shout out si Police Lieutenant Catherine Manrique kan Pidig. Yan. Taka subago aga sinda sa resource speaker ano ni ato na sabi ni amigo
makusugon, day ka na kuta nag-aro kitubig kasubago. Mas maremang garari ang tubig mo, classmate. Diyan ako believe sa imo. You know? Yan. Anytime, yan ang may tubig ka. Mag-brown out o dae, may tubig ka dyan. Ang source mo, masiramon. Yan. Si classmate na Manny, dyan sa Barangay 2. Uy, nakaampang siya na kan LCC Express Mart. Yaon dyan ang siya iyang tubigan. Aquawell. Yan. Malinig na tubig. Masiram pati. Yan. Ang source niya talagang bubon. Bubon. Kaya sabi ko, sabi ko kay classmate, ano yan ko ang pahit? Grabe nga yan, demand. Grabe nga yan. Minsan nga may nakakayaan kadakol-dakol na mga nag-aarok dyan sa iya. Yan. Matindi ni si Manny Boy. Yan. Simpleng tao. Mahiling mo dyan, nakasandusa na. Sige ang lakaw-lakaw. Yan. Pero ayos. Naku, aso burabod ka na tubig. Maraming na pong tabi sa imo, amigo, classmate. Ayan. Okay. Sige. So sabi ko, kasubago, ngunya na maghapon, kondukta nin seminar training for lupon and tanod sa Barangay Council Me. Sa panginginot ni punong barangay Art Marco. Para sa mga tanod, barangay officials, and lupon. Lupon, barangay justice system. Yan. Tapos, ang topic pa duman so drug awareness. Importante yun na maray ito. Tan kampanya kan gobyerno ngunyan is to get away with drugs. Yan. And ngunyan na po, so papaano ang pagpusas sa mga nagkakadarakop na persona. Okay. Okay. And apera kayan, igwa pang ibang mga bagay, citizens arrest. Yan. Importante yun na mga topics. Yan. Magayon so discussion because may audience participation. Healthy so discussion. Salamat na maritabi, Lieutenant, sabi kaning nag-text, ano daan English kan lupon? Human ang ganda di. Pag sa pagtubod ko, garo grupo ini, lupon tagapangmayapa. Ayan. Okay. Ngunyan, saro sa mga speakers, yun po si Lieutenant Catherine Manrique. Siya nga nito nagtukar kan citizens arrest. Ano nga ang citizens arrest? Ayan. Anybody can arrest a person while committing a crime. Yaong ka dyan, nailing mo mismo. Or nagpaplano pa siya ng mag-committer nin krimen. And na-commit na siya krimen, you can still
Iyo pigapod na pursuit operation. And you can also arrest apugante, itong mga presyong nakadulag. Pero pasiguro ka siyempre. Yan. Pasiguro ka. Salamat na maritabi sa lecture. At least sa mga tanod me and sa mga elected officials, sa appointed officials, nagkaigwa lamang kikaraman. Sabi sa kuya ni Teniente. Ika pa lang niya, tabi si Edwin. Sabi kayo, tabi, ma'am. Aloy ta ka nang iyang pigdadangog. Aki pangiyago, pigdadangog ta ka na. So, sabi ko, ba't sabihin niya ako, talagang araw na kita kani o money boy, ang sitwasyon ta na talagang senior na kita. Di man na anong araw kayo, di man ang pwede manigaran. Baka, money boy, na talagang senior na talaga. Namalangani, may discount na sa sinihan o sa pamasahe. Sa mga anong araw kayo ni kaunan, may discount. O, talagang senior na. Niya ako, salamat na madam. Salamat na maritabi madam. Na nagpa-picture nga ni kami. Salamat tabi Teniente Manrique. Buda so kay banan niya duman nalingawan ko ang sungaran. Ayan. Okay. Anyway, that's anong aran kay ni mga side ano siya na iyan kan sa tuyang programa. Okay. Oni. So, diretso katakan sa tuyang mga istorya. September, October. So more or less, sabi yung tanang 40 days before filing kan certificate of candidacy. Kaya medyo masiribot-sibot na ngunyan sa mga nagpaplano. Mailing mo sa mga social media account or mga pages, may mga pangaran na kung saray risay. Ang mga nag-iisip, nagpaplano na magbuntog sa bida politika. Ayan, data man iyan sinda matatawadan. They have the right, to be voted upon. Napapalaman iyan sa satuyang diretsyo. Anybody has the right to vote and to be voted upon. But sabihin, ang siseman na kwalifikado, pwedeng magkandidato. Pwedeng pagbutuhan. So, let us wait for the proper time. Taan filing kan certificate of candidacy sa first week of October. Iyan. Madali na baga. Iyo? Okay. Kaya, de ko magnalas kun sige na ang relibot-libot kan mga kun baga uplan pakilala. Ayan. Pero, mailing tayan kung talagang sinda mag-file kan sendang certificate of candidacy. Yan, mailing ta talaga yan. Yo? Taan di bangon yan, sige siya naman o yan ang anong nga rin, palataw kan pangaran. Bot sabiyon, nagpupulso sa mga tao. Ano nga daw kung pwede man nga ako? Ayan. Okay. Tao-tao, dahil pagpapadagos tayan. But for the meantime, kasuwapon, nagkaigwa ki Tarabangan Caravan, so ako Bicol, duman sa Bakakay. Yan. Ini po na Tarabangan Caravan,
proyekto ni kanako Bicol Party List na ma-reach out ang mga barangay, matawanin tabang ang mga residentes, lalo na sa lado nin medical, dental, or whatever. Tamasakit nga ni mga tugang para sa mga tios na namamanuaan, may mga kamatian na makapasiring sa doktor. Magpa-check up. Siyempre, nangangiipo ka kisintabo. Pamasahe mo, pagkakan mo, subayad mo sa pagkonsulta. Tapos, yan ang renisitahan ka, mabakal ka kibulong. But because of this Tarabangan Caravan, dakulan natatabangan. And kasuhapon, si Congressman Joey nagbisita man duman sa sa Bakakay. Yan. Natangayata nakaabot duman na bako niya man sakop ang Bakakay, ta first district na ito. Sabit na bagangani, ang pagserbi has no boundary. Bako? Nangangaipo man na serbihan naman, matabangan naman, siyempre, kaipuan man na magduman. Ayan. Di, nagduman siya sa Bakakay. On invitation man. Ayan. Okay. Na, siyempre, may mga taga-media na rayao man duman, nag-cover kan event, kanayon, na-interview si Kong Joey. Na-interview si Kong Joey. Kung ano ang mga nareparo niya digdi sa tuya. Ano ang mga kaipuan panggiribuhon digdi sa tuya to make it sure na makamtan kan probinsya ang pigmamautang progreso. Taan progreso mga tugang, day man iyan mangyayari overnight. It will take time. It will take years. Bago ta makamtan ang pigmamaut na progreso. Because, grabe ang mga kambyada. Grabe ang mga pagbabago. Ayan. So, kaipuan, may mga, kaya bagangani ang gobyerno ta, iwag yung mga pigapod na 5-year development plan. Yan. Or 3 years development plan. Diyan nakalatag kung ano ang mga programa na pwedeng gibuhon. Ang iba ka iyan, nagigibo. Ang iba, dae. Tanata, may plano ka nga ni, magayon ang plano mo, pero kung di ka man naka-source out ki fundo, how can you implement the program kung di man ki-back up na kwarta or fundo? Yan. So, okay na. Dangugunta daw kung ano ang nasa kaisipan ni Kong Joey, bako lang puro digdi sa 2nd District, but sa luwas kan 2nd District and probably, siyempre, digdi sa probinsya kan Albay. Sige daw, tabi. Ano po? New Glory. Okay, yun. Paano po? Pa-elaborate as in sa tourism. Kasi yung si Saldi, siya ang chairman, alam din man niya prioritize ang Albay. Sayangon man na kaya gusto ang mauta na sukakayaan kan chairman kan appropriation na di Albay niya ibugtak dahil kasurog niya ang governor ang mga congressman. So mas pasil ang ang bawa na sana yung patulay pasiring Batan o yung tulay aling Batan pasiring Rapu-Rapu mainland o yung train o yung T5, TR5 yung makaskas na toll roads
Ali pong Kalawag, pasiring pong Legazpi, then sa Matnog. Siring po kan 25,000 seater na Astrodome na ikakag sa lumang airport. Di ko yung kaya kang budget ka nalbay. Pero ang kaya ko mangulit dahil araw kayo ni talagang pigmamabot ko na susaya mga pinili o na maging kasurog sa district congressman araw kay Jill Bongalon. Ikito ko kaya mas bilog po, mas makusog po, maging mas makusog ang pangaputan ta sa mga mayores ka national government kaning madaradig di sa Albay. Sir, in economy, Bicol. Definitely, tourism, agriculture, kailangan payamanon ta ang agrikultura, ang trade, and transportation. Kung isipon, sabi ko kay Saldi, ipatugdo kita ki statwa sa sentro, nangako sa kuya na mabugtak siya ki 1.6 billion, tanging mamodernisar ang Aleco, na dahil kay puan itaas ang presyo kan Aleco, kundi mababa pa dahil makakaigwa ki subsidyo sa national government, sa NEA, pagi ka NEA, pasiring sa Aleco. Taning ini kanyang mga alangkawan ng systems laws. Kaya ang mga tao dahil minabayad tultol dahil ang reklamo nila kimat-kimat. So sakod maputulan, mas minadikit sa demand. Mas dikit ang demand, mas data mababawi sa gastos kanaleko. So importante yan dahil ini kan 1974 pa o almost 50 years na ang sa tuya po mga transmission, substations, pati yan sa tuyang mga linya. Pag yan mamodernisar, ganyan na taon nagkaki 580 million si Saldi sa Aleco. Next year, sabi ko, ang ikaduha, sigurado ko, kuryente at tubig. So, kailangan tinitingnan namin, based po sa geodetic and satellite imaging namin ng Albay, may problema talaga tayo sa tubig. Kulang po talaga ang tubig dito. So, kailangan talaga tayo magkaroon ng surface water facilities. Hindi na kita makadepende po sa mga pumping o ano pa. So, siyempre, edukasyon at health, mukhang hindi naman sa maray na po ang sitwasyon ta sa pagikan maip. Halos gabos digdi, benepisyaryo, yan kan maip. Na digdi sa Albay, pinunan na ang maip nagagamit kang private hospitals. Kahit itong panahon, sa BRTTH ka lang maduman o sa mga hospital kang gobyerno. Ngunyan, maski mag-ago, UST, may maip po duman kitang pigkaag. Tanganing, yaon na sa kwarta, bago man sa nag-aalat, kita kan magagadan, kundi ready kita na masustinaran ang sanyang pangaipuhan. Siyempre, ang kabuhayan. Putol na. Okay. So, yan tabi ang pahayag ni Kong Joey. Answer naman sa na dangog ko. Uy, na lumang airport tatanems. Bakante bagangon yan. Bakante. Anong gigibuon dyan? Ang plano pala, bugtakan ki 25,000 seater na Astrodome. Uyog-uyog mo yan. Pero nga na sa Philippine Arena, mga kulang-kulang gawin 50,000 katawo. Tayo ang biggest arena sa Pilipinas. Kung magbugta ka dyan kay 25,000 seater na Astrodome, ay dakulaon yan. Pwede nang gibuon digdi sa tuya ang mga darakulang events. Ayan. No rin yan. Taod-taod ta sana. So, iyan mga tugang salamat pala kay Manay Nancy Medjavillo. Sinubli mi sa indong
video. Ayan. Okay. So, okay na yan. Kasubago, si Kong Joey man ang saro sa mga guest sa blessing and inauguration kan bagong may pagibong gym and fitness gym dyan sa Kamalig. Kamalig Albay sa Dominican School of Kamalig. So dati yun yan na St. John's Academy. Ginibo ng Dominican School of Kamalig. Si Kong Joey man ang saro sa mga guest dyan sa nasabing event. Ayan. Okay? Di ayos magayon ang pagtitinarabang tabangan. May good news dyan sa First District mga ipagngod. May good news dyan. Ano ang good news dyan? Ini sa First District sana. Hopefully, mag-graduate inidigdi sa tuya. Mag-graduate madigdi sa 2nd and 3rd District of Albay. Yan. Ang sabi mga tugang na igwanin 70 million igwa po nin ato nata balikan tetong so sabi ni Kong Joey managod sa rehabilitation kan Aleco nang kaipuan dagdagan ang mga substation. That's why kumbaga igwa nga ni kan kami nagduman sa Kongreso nakaunabi na kay ni ma-infuse 1.6 billion. Igwa nang nainot na 500 plus. Pero pinaagi sa NEA, National Electrification Administration. So, iyan ang mga dagdag pang iyan na pundo para mapakarin ang supply ta kan kuryente. Pag-araw kayo ni ang serbisyo, dilapidated na siya iba mga equipments dyan. Kaya nangyayari na araw kayo ng mga paralsok. And pag-araw kayo ni bako istable ang power supply, day nakakaingganyar ki investor na mag-invest digdi. Supposedly, igwa ki mga investor tatanems na willing digdi sa Albay mag-invest. But because of the situation kan power supply na unstable, dahil sila minadesider na magbuktak nin negosyo digdi. I-atras ninda. Minado man sinda sa parte kan kamsur. Uto nga na ipala na so bago duman na bukasan na yan ang kung shopping mall ito, kung ano ito. Supposedly, digdi pa lang sila gaspi ito. Pero dahil nangyari digdi because sa mga factors, dapat stable ang power supply ta. Maray nga na, isuuyan dyan sa Albay District na pagigibungon yan. Pait-pait na ang trabaho. Sabi, baka within this year, magbukas man yan. So, in other words, an energy situation, saro sa mga factors to attract investors sa sarong lugar. Stable na sitwasyon kan na kuryente. Iyan. Pero kung ma-stabilize iyan, steady, magayon ang serbisyo, I think dakol na mga investors ang maiingganyar na magdigdi and put up their investment or their capital sa Albay. Lalo na yaon ang Bicol International Airport. Yaon baga dyan, dakulon dyan ki mga bakanting lote na nag-aalat siya ng bugtakan ki mga investment
Yaw na, bako, sa Daraga, may mga bakanting lote dyan, binarakal na pati yan, pwede din bugtakan dyan kung anong mga negosyo, nung di pa. Tayo nga na iyan, na dapat maging establing na ang supply ng kuryente. Okay. Sige, 40 minutos po makalampas ang alas 4, mabalik po kami. An oras hatod sa Indokal. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Angat ang lahat, apubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang saludasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatian. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay, sige. 16 minutos po bago mag alas 5 nin pagkahapon. O di tabi, may good news dyan sa First District kan Albay. Yan. Okay. Igwa po kidakulang budget na itatagama dyan sa First District. Igwa po kay cash assistance sa mga estudyante. Yan. Okay. 2K per student. Yo. Sa elementary tabi ini. Elementary. Yan. No di.
So mga magurang an makubra. Ha? Diyan naman kaan. So mga aki, di nagpakaisi. So mga magurang an makubra. Yan. Okay. Oh. Natang yeso elementary, paano nga yeso anong nga kayo ni? So high school na. Junior o senior. Ha? So junior and senior high school, bahala naman si Kong Jill Bungalon. Kan AKB. Ayan. Si Kong Jill naman ang bahala. Digdibaga nga na sa tuya, sa Legazpi. Nanao mo baga, nag-payout mo baga, igaw man ki cash assistance si Kong Pido. So mga, anong nga kayo ni? Mga college student, tinarawan baga, tigpirira ito, gis gayo dito, ayan, si Kong Pido mismo ang nanginot sa payout, ayan, digi sa Legazpi. Diyan sa First District, Iguaman sa Endo. Ayan. So mga magurang ang maparehistro, tasindaan may legal personality. Natural. Tas yung mga aki, ano pa man, mga elementary day pa man ito. So, ang sistema, alimbawa, ako, ngaran ko, tapos, so aki, ngaran kan aki ko na magiging recipient. And ako man ang mapirma sa voucher o sa pag-payout. Ayos bagayan. And ini po, first time in the Philippines. Yan. Ayos bagano. Ano nga ini? Baka nga bito naman nga ini sa politika. Day pa man nagkarampanyahan. Buda, continuing assistance ini. Na matawang ki tabang so mga namamanuaan. Ayos bagay ni. Daing pipilion. Daing pipilion ni basta qualified whether you are from right or you are from left. Pwede. Iyan ang kagayunan. Daing kolor. Magpula, magputi. Dapat matawan. Ang 2,000 pesos, dakulao ng tabang tabi iyan. Pangguro gastos kan mga aki, pang balon-balon, pang puro pamasahe, or ano man nakaipuan. Dako lang tabang naman na yan. Baka dahil sa natabi paggamiton sa pangtaya sa ano nga rin kayo numbers game, parang dumakol. So kamo man siya ng mga gurangan instrumento para makasabay sa aki inindo. Yan para sa aki inindo. Ayo? Okay? O sige. Magtaod-taod na lang tabi. So mga dyan sa First District. And hopefully, sabi ta na nga ni, mag-graduate ini sa Second and Third District kan Albay. Yan. Tanganing, sabi nga na kan, sana all. Everybody happy. Okay. O sige. Balikan ta mga tugang. Sabi ta na nga ni kayan, madali na ang filing kan certificate of candidacy. May nagruluwas ng pangaran kung siya ay risay. Ang mga posibleng magdalagan sa iba-ibang ilehidong posisyon. Digdi po sa tuya.
may nakasabi nga sa kuya, angat ngaya ang lakas. Tamay mga mayors, digdi sa tuya, na nagsurumpa na under the banner of Lakas, CMD. Yan. Nagbaralyo na sa Lakas. From other political party, nagbalyo sa Lakas. Kaya sabi ninda, angat ang lakas. Baka? Yan. May mga pig-unabiya na. May nagluwas na nga ng pangaran kung Saray Rizay. Ayo? Ayan. Saray Rizay talaga ang posible. Ha? Sa first district may mga pigngarana na. Sa second district may pigngarana na. Sa third district may pigngarana na. Puro mga board member. Ayo. Sa pagka-alkalde, wala pa. Okay. Dayo kunta. Ali mismo kay Kong Joey. Kon Saray Rizay an mga posible. Ayo, dayo kunta. The lineup for all three districts are complete. For the first district, for on Bragais and Siga. For the second district, syempre si Melissa Abadesa, si Joanna, pati na si Ralph Andes. Okay. Sa third district, syempre si Mayor Das Marinilla, si Manny Ribaya, yung agul po ni board member Ribaya, ni Eva, tapos si Congo, pati na po si Brian Arondia, aki po ni board member. With regards with the Vice Governor, may natatanggol kami na si Diday Kupangilinan ang magiging partner. Ayan po ang pinag-aadalan po ng partido. Alam mo, puro yung party decision. Hindi man siya ulo ko. Kasi hindi ko talaga magkaya. Pinag-aadalan po ang pagdalaga ni Diday. So siya pa lang po ang initially, siya pa lang po napipili kang grupo. Most likely siya. Siyempre, gusto namin na maganda yung entrada niya. Kung yung pagbibigay ng assistance po mula elementary, inutuloy po ba ito? Dito sa first district, kaya nga, ewan ko kung paano. Kasi yung budget ko naman second district, yung kung ano talaga binibigay ko rin. Si Nonoy Cap, may sarili na siya mga sources, mga senators. So, marunong naman maghanap yun. Mahiling nun, hindi nyo mahiling ang pandok ko sa third. So mga magkano yung budget na kailangan natin for first district para sa mga estudyante na sa elementary? Assuming 12,000, 14 times 5, mga 70 million. 70 million in it. So that covers the entire elementary yung mga population. elementary schools. Kasi nabigyan na yung junior high, senior high, tsaka college. In baka kayo only. Ay, di po. Sa buong first district. Kung hawag po sa... Ito. Pahag ito ni Kong Joey. Otronta, sa first district, ang napipili na kandidato o aspirante for kinatawan, return of the canback ini, si kinatawan ayan ang RB Borihon, Raul Borihon, dati ng kinatawan ini. Ayan. Isa pa ito, so naunabihan duman, lingawan ko lugod. Arnold Bragais. Yan. Ano tugang ini kinatawan na Ray Bragais? And Carol Siga. Diyan sa first district. Tugang man ini kinatawan Vic Siga. Yan. Sa second district, ang naunabihan is incumbent
kinatawan Attorney Melissa Abadesa Armidilla. Yan. And incumbent City Councilor Jose Gregorio Ojano. Iyo. Si E.G. Ojano tabi ni. Iyo. Ansaro pa, dating kinatawan Ralph Andes. Mabalik man si kinatawan Ralph Andes. Ayan. Okay? Naman sa 3rd District, ang naunabihan is City Councilor Manny Rivera of Ligao. Agom ni kinatawan Eva Josephine Ribaya. Ayan. Si PCL President Kagawad Kongkong Salceda of Pulangi, naunabihan man duman. And incumbent Mayor Wilfredo Maronilla of Libon. Yan. And the last one is Liga ng mga Barangay President Brian Arandia of Piodoran. Aki ini kinatawan Dante Arandia. Yan. Ayos bagadi. Matindi. Matindi. Pero may nailing naman ako sa post. I just don't know kung confirm naman ini. Na dyan sa 1st District, igwaman dyan kay mga makinatawana. Sa tabako, nangalas nga na ako, natatapuro tabako. Natapuro tabako na ang 1st District, Pon Santo Domingo, Tiwi, Malinaw, Tabako, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Puro sa tabako. Ang makinatawan. Bako? O digdigan na sa Legazpi, o sa 2nd District, puro man Legazpi. Pura ba ng taga-daraga dyan na pwede? O Kamalig? Or Manito and Rapo-Rapo? Marirekidiit sa 3rd District may taga-Piodoran, may taga-Libon, may taga-Pulangi, may taga-Ligao. Ano ra siya na Ginubatan and Hubilyar. Baka may magluwas man dyan later. Ano? Ayan. So mga piglalaom-laom man kung magkakasabay, wara. Baka sa ibong. Inda sana. Sinda kayo na makaisi kung ano ang sistema. Naunabihan sa pangaran na a certain Diday. Diday. Iyo. Na posibilidad ang mag-run as Vice Governor. Daig pa man sigurado. Under study pa tabi. Iyo. Under study pa. Kung iyon na talaga or pwedeng salidahan. That will depend sa ururo ninda. Kama ururong pa man iyan. So mga political stalwarts digdi po sa to. So mga ayan ang bigwigs, maururong pa yan. Kan sa indang mga political game plan. Dapat nga sureball. Sureball nga kitang ma-sweep ta ngayaan piralian. Dahil nga makasalak. Yan. But it will entail a lot of money. Bakan? Okay. Kasi bago, may nakauron ako. May nakauron ako. No di, sa masunod na sana. Masunod sana kita tukaron tayo na pakikipag-uron ko duman sa amigo ko. Sana bigla man ngani siya.
istorya ko na sa nasendo sa masunod. Okay? O bueno, paano kayo ni? Hindi na raw Sabado man tabi ngunyan. Mapaaraw na tabi kita for the meantime. kung Joey. At least happy long weekend giraray sa Endo. Ganda ko nang napatunay. Yan ako maray magdumanda di probinsya rantaan long weekend. Idol ko. Pero dahil kita makaka pasyar may obligasyon. Laliho training with Dex. Sige. Mabalos tabi, kansi no bagantabay, tudi sa GB Albay Ahead angat ang lahat. Turismo Ato sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Impulse. Mabalos. Buhay natin mas sumasaya. Sa indung nadangog. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldawnin web